hoiccé? Dhaktor aññí na tui? Ki cómoiccá zanilé tuáñr hañsé aitám na? Sori nuá bidi, tui nuáli nai eri. Tor moto buro doro nas in deki, tam uggwá zuan mikká nas fele thík gorí dis la. Bát háito no diba. Í hon hotá, buro duro nas táile ene gatut gom lage na, ekká zuan zano re. Dhaktar sáb. Boiyó. Ki cómoiccá? Dhaktor aññí na tui? Ki cómoiccá zanilé tuáñr hañsé aitám na? Tui fol suda na re. Cómoiccá ki enta aññí thík gorí diyum, kintu aññí na age fisé tuttú ki cómoiccá añáre ekkán báñgi suri hoó no foribó na? Tóile aññí mul cómoiccá tana zaittar gum tui hoóli. Cómoiccá fottín fottín hom fo na, goto 3 din age dahá giyé de no ne, diabetes cómoiccá. 3 din age dahá giyé de sana kal sal kore tore ken? Are beça, 3 din bútore eçe 3000 lugi aiccí, tui hottún kiyá lekkum? Hé? Tui ki, tui furon silip tilip no anos ká? Ki cómoiccá sai hoó sa bela, diabetes bergí de na hommí de? Ki bolo, diabetes bergí de na hommí de? Diabetes to berleó zala, homileo zala. Are calar, tui fol gorí félaibo. Tor diabetes ecce ehón bergí ki hommí en hoó? Ki ehón high na low? Diabetes ehón full high. Ki hoós full high? Tui hána fina ódde modde no hoós na? Tui to hána fina basá dilam. Añí to diabetes lugire hána fina basá di. Tui ki hoós latiye? Na cúdu bát soler de? Na sar, cúdu duwá luti hái di. Ki hoós? Cúdu duwá luti hoós? Duwá luti háile keén óile diabetes baribó? Hé? Na duwáttu beci hoós? Na sar, cúdu duwá hái di. Añár bouwe 2 kezi moida di duwá luti banai de, cúdu egun hái di. Ecce, ecce, duwá. Ki re? Ki bole 2 kezi moida di cúdu duwá luti? Luti hottór ói? Allah re Allah, 2 kezi moida di te bana aró gura family 2 bosór hái faribó. Tó sar, duwá háito hoiye, duwá hái deri. Hottór háito hoiye, báñgi hoila na? Are cala, esa tui añáre dahábi to, añáre dahá no fare, abar ham no dahábi daktar, buijjós na? Folo daktar dahábi, tor matár cómoiccá asé. Iyan abar báñgi hoó fare naki? Hé? Dór. Eçe ziín di, egín hábi. Dór. Change gorí di. Sar, eçe háitam na? Ki re? Galtu mar gor, mar gor, mar gor. Allah, Allah, Allah. Sar, one háito hoin dóro na? Ore fol suda, eçe ocúd lehí di di, háitam hoóde, tore silibin gura hái félaitam hoóde ni. Ettún za ehón tui. Tor añár hañsé honó cikissá nai, tui daktar change gor, ettún za tui. Sar, tui rugile leká bebohar goitte lago, tui kintu añáre no sino, tuáñr digri só hái féliyum. Añár digri táile na, tui digri hábi. Ki? Tui hondilla daktar? Ki? Assalamu alaikum sar. Añára sar sorkaror fokkóttu aiccí sar, onora sar entry gorí félaiye sar, onorar nam. Sar, onorar nam mane ekkán hoiyon to? Añár nam monot nai. Monot nai? Monot nai? Are bái, tor nizor nam, nizor nam monot nai? Añí ki bái añár bafor nam hoinni, añár nam eri monot nai. Ore bái, tor nizor nam to monot nai de na, í hotá hoódde na tui? Uiyótte ele dibe hon? Iba añár cóto bái. But on matát ekkán cómoiccá asé, fán lagbo de. Sai, tui hon to, tor boro báiyor nam man ki? Ó bóle, ó to bóle, or nam bóle monot nai. Añár boro báiyor nam monot nai. Tor to monot nai. Ece itar nam iyan bad de. Sai, tor nam ki en ho? Añár nam búli giyói. Tui tor nam búli giyós goti. Eto duno bái fol de di. Ó bái, ita to aró boro fol. Saise tui hoó, itar nam man ki? Itar nam búli giyói. Ek báiyor nam ek báitte monot nai, búli giyói. Ó, tura fol na hono, inkila kali di. Ó, marot dekíle, nam minot moto no.